Cuma betul nyai sing sida lah. Mana tuh? Coba, coba, coba. Sang Hyang Agni, manjing maring papan Agung Amertapura. Lakar mayang-mayang Ida Santiwati. Nah, ané jani lautang-lautang. Dumadak sangkané ada atur paman ajak makerba, sida ngranang lakar paripurna ning kala gelah. Lugra, lugra titiang Agung Lingsir. Boya ja titiang nasikin segara. Iriki sampun wénten sané kabaos awig-awig. Taler sané sampun wénten sané kabaos catur pariksa. Tanda sama beda lawan upadi. Duaning putran Palungguh Cokor Déwa sampun janten laksané tan patut. Ajak, sareng ajak anak lanang. Patut kekenine pamidana. Sakémaon kadi mangkin urusan Palungguh Cokor Déwa mabudaya. Rakan Idané sampun kasuba malaksanakan patut. Nah, ané jani bener matakon. Yén ada lantas panganggo, kena batu ingetin. Ané ada di gedongan, sing lén, pastika tujuan matur. Nah, nah, nah. Patut. Cari tanah. Mapan anom, sing tidak tidak. Ayu. Kanti bang. Anak corah manjing ring pepoleman Idané. Nak kija dogén, anom, nak kija. Ini kanti anu mama anak wani. Bikang wan mantan cainé, no. Penganggo nak apané? Nawang, nawang, titiang agung musuh. Ini ngénten mabukti, hiduran mati saling rasa. Yang purun dados pembekas. Eh, no. Yén kéto, pina anomé. Kuala antos né Agung. Sekonén mabukti ban anom. Pegat ban tong cainé, no. Lugra, lugra, titiang Agung Lingsir. Terus, terus, paling Cokor Déwa. Wong saja paman ajak makerwa lah gugur. Waluya nasikin segara. Yén amen to paican gelah kapining paman. Sadina-dina banyak gelah ngaturang catur kemu kekarapan. Paman anu. Dong pocol, lah lengan jani. Kanti ada lantas surat maka bani manjing maring gedongan. Sing sida anaké buka paman, lakar nangkepin ya, iwang surat-surat. Pada rasa kakek mengalami. Eh, Nyai Satyawati. Nyai kadén suba nawang. Kénkén ané ada dini di jagat Amertapura, suba kaingkep ané madan kemaos kawitan. Apang sida jagat ajiné dini mangguh kerta. Ané jani lantas. Sangkaning Nyai lantas malaksana corah dini. Yén sing ngelanake buka aji, lakar nyalanang pamidana kapining padéwékané. Sinah pajak-pajak aji lakar bakti. Ngrimitang padéwékané. Sakéwala dengan jani jemaluné salah. Mapan agung dosa kurang pati anaké buka Nyai, ané lakar ngortuang, lakar cemol jagat aji dini. Anurungan ané jani Nyai. Tandang jani. Mapan suba sing sida anaké buka aji, lakar nanak kénkén kadi rasa panes barang ajiné ané ada dini. Jiwa pramanan aji, antos ané jani. dening rangsuké banget Palungguh Cokor Déwa. Boya ké Palungguh Cokor Déwa, nikain sareng panjak-panjak dué. Mangda ngamargiang sakadi pamargin kayunan sida. Mangda mabaos sané dapdap, mamanah sané ening, lan malaksana sané becik. Yéning asapuniki raris pamargin Ida Dwagung Lingsir, nyidayang Ida Anak sané durung nyayukti tuah. Asapunapi raris papikipan Ida Jaba sané mangkin durus, uningang dumun kayu. Mangda sampunang pamargin Palungguh Cokor Déwa kawinang darurat jagaté. Paman Anom. Suksma yan anaké buka gelah. Ada né té atur paman buka kéto. Waluya sida yan anaké buka paman. Lakar maripurna sedek Sang Hyang Agni. Mangké maring pramanan ulah. Yén sing kesangkané atur paman buka kéto. Sinah suba gelah amati-mati diri. Sinah man, sangkaning gelah. Lakar bener. Sakéwala dini paman. Mapan ia jeneng Ayu Satyawati. Suba kabaos pelih. Sing antes ia buin ada dini di purian. Mapan paman ané ngiringang seraina ané jani gelah. Mapiserah kapining paman. Johang ia uling di purian. Kemudian, kenepining siring, ditu ia gaénang papondokan. Kayang pidan ia sida. Lakar ngangken pariyaksanan liané jorah ayam. Sakéwala pengajané ada nya. Kita belah kapining paman. Oh, ya, kata Paman Agung. Mapan pelengan jani. Ada suba bani wong jorah. Anjir. Kalau anaknya ayo. Sutet paman ajak makerwa, apang sida ngruruh ia durat mangka. Yén disubané sida paman sinalih duel. Nah, kayang to, apa paman lakar tagih kamu lah. Lah, sida lakar. Sakéwala yén sing mabukti ban paman ajak makerwa, lakar nemuning ia di durat mangka. Nah, jawab paman ajak makerwa. Bang sing bocor kena lah. Lakar pemikir jatuh bang paman ajak. Mana dong? Ané jani lautang-lautang. Iringang ia Satyawati, kemo ke penemuning siring. Bang sing makelo jadi dengan. Pang sing sangkaning gelah ring wibawan Dewa. Mamitang lugra titiang Aji Agung. Yéning asapunika sampun pawuka saji. Titiang nglungsur mapamit. Lautang, lautang ini. Kita nang masuk paman. Mapan tengah jani, suara kita lah presiden. Lakar jalanan kénkén. Kuat gawé-gawé. Apan suba sida ané kita telah lepasin paindikan. Ané jani lakar kuliah lapangan. Wan kéto mara kanggo. Ada penyampuran yang berpesu. Sing. Nyanan tes mudah-mudahan gitu. Teka apa sih? Eh, nyatané paling juk sepak suba juk ini. Wah. Béh, beli jeg reménang gati, beli nah. Nah, lamun kéto, kéngkén demen beli né? Ini pencampuran. Pencak silat. Sing itu. Aku jadi saya demen lah pencampuran. Apa buin jani jaman hukum? Pejang mana boleh atur kan hukumé. Dan kénten pada penandan. Wis saja jadi ada jaman hukum, Bli. Wih, au. Oh, makanya tidak macam-macam. Oh, nanggung kowe gelah pencampuran, nyan takut alih polsek nyanan. Weh, nah, tahu tuh. Belum tahu. Apa nyan sing gelah maan ketemu jak tunangan né? Weh, gampang tuh, nyan di ngarap. Apa mau ngarap? Tunangan cainé. Wah, sing kira di kéto. Nak mau gelah sak né sayang apa? Jak cainé ngarap. Weh, nang cepok do tadi. Dong kula pindoné sing tadi. Apa pindo? Cepok sing kebang. Apa-apa tadi nanti. Nah, cai dogén begitu. Nah, aku cek kéné, ben ramé lumayan penontoné sing. Wis sajan aja ramé sajan penontoné. Oke. Rebak-rebak, apa kada orang? Beh, Nani, dia tak kena sih. Yang boleh jumah. Wadah, tidak sportif nih penonton. Banyak. Apa nih? Jek pokok yang tuh giringan di angkot. Jek, jek pokok inget awal itu tembang tuh ya. Kén mas tuh sastra balik. Jek mi jek apa ini ngiringan? Weh, sing dadi gitu. Jek liangan lagi ngiringan jek begawan. Lah, pang lah jek begending jadilah. Weh, gendingan apa lah nih? Nah, beli tinggal ngantusin. Wah, nah. Gak makin nih penonton nih. Uduh sesai sabilang peteng sirahé sakit. Aduh, bengeng. Aduh, bengeng. Ngenehang idupé jani. Sing ngelah pipis kal jakan mani. Ulian dané né kebaos virus corona. Cukup aku yén cara jani. Aduh, Pak Dokter, pesuang vaksiné. Wéh, bin mau vaksin? Au, pang jeg bangko mau vaksin jani. Wéh, keras. Oh, jani kuping telu jani cang mau vaksin. Au, nah kerasan jani dosisné orangan lagi. Kan kepar cang vaksin, né jauh né. Sing ya muntu, minimal mentak adik saat ini nih. Oh. Nah. Nah. Oh, jani, oh, kalau ini pedang, kalau nang ini yang buat jani paling lah lantang. Nah, nah. Sang Hyang Surya sumendag jadi lantang kilité yang kawan. Nah, yang banyak. Deket cek ditu, milu cingokong. Wah, sing bisa yang kawan. Nah, nah, itu menegak itu. Oh, nah, nah. Murti Déwa Lutra Murti Sarwa jagat pawitran. Namo sarwa nugraha. Ané di daksina, pralinggan Ida Betara Brahma. Mungguing aksaran Idané sing ada lér, aksara Ba. Yén ida di pascima, pralinggan Ida Betara Mahadéwa. Tawang pancening aksarané. Nah, aksaran Idané sing ada lér, kuah tang. Yén di utara, bén kurang Batak Bapa, Ida Betara Wisnu. Aksaran Idané sing ada lér, wah, aksara. Ada papat, papat, papat. Ada papat, kurang Betara Mahadéwa, Idané kelod kangin. Oh, ané di kelod kangin Betara Mahéswara. Mungguing aksaran Idané sing ada lér aksara Na. Nah, aksaran Idané. Yén kéto, bén ané kelod kauh. Ida Betara Ludra. Ida di Tumalingga. Aksarané sekin Idané sing ada lér, wah, aksara Ma. Né sing kaja kauh, nawang kan kéné. Ada né. Yén né sing kaja kauh, Ida Betara Sangkara. Mungguing aksarané dané sing ada lén. Wah, aksara sing. Yén né sing kaja kangin, Ida Betara Sambu. Mungguing aksarané dané sing ada lén aksara wa. Yén né di tengah di daksina, Ida Betara Hyang Siwa. Alih aksara Siwa di dané bangsa. Sing ada lén, ing Hyang. Niki sira rauh niki jero. Nah. Paman Nanang, tumbén tangkil. Maman, kéngkén Paman, mirib ada né lakar makuatang Paman, lautang malu matur tekén bapa, Paman. Pang bapa pedas nawang, tetujon Pamané tangkil mai ka padukuhan, tetujon Paman. Titiang kasepuh Lolong Semar sareng Paman. Mangda Ida Hyang Begawan. Oh, kadi punika. Irika ring purian Dwagung Ayu, kakisuna puniki kantun ngantos katundung punika sané ngawinang kadi punika. Nah, Paman Nanang. Yén ada nang bebuat tepito, pangudi pamané kapining bapa. Sadia bapa ngiringang Ida Dwagung Putra. Kéwala mapan guminé karya janiné nénénan kawah kadananga sangketa paman. Jani patuta Dwagung Putri nginep wangsa matur paman. Sane mangkin pisan iki Ratu Agung Putri sane mangkin mraga Ratu Ayu kadi punika. Mangda nenten nguningin sareng masepe kadi punika. Mangda singit iriki sareng titiang sareng iki pamane makakalih kadi punika. Nggih, dening asapunika, titiang aturang suksma antuk suwécan Ida Hyang Begawan. Lugra, lugra titiang Ida Hyang Begawan. Suksma aturang titiang sampun misadia Ida Hyang Begawan. Sakémaon titiang atas pangampura. Sané mangkin titiang pacang mapamit. Ida Paman teked di purian, kéto nyen Paman. Aduh, katanya suba tua tak rontot, yang langsung. Bagong Putri, riantukan sané mangkin sampun wénten ring asrama. Ledangang antuk pangayah pangiring. Sané mangkin dados kapan jenik, Titiang, Begawan. Jalan-jalan ngiringang Ida ka pondokan jalan. Nggih, jalan. Ngiring jalan. Kéto masih Paman Betara. Ané jani suba galah manumaya. Lah langkah tangkil ka Panji Agung. Ané jani galah tangkil ka Panji Agung, Paman. Mamidarta titiang Aji Agung. Durus, durus, paduka Cokor I Déwa medal. Titiang sampun nyantos ring pancingan. Mamidarta titiang Aji Agung. Parek titiang tangkil sakadi mangkin. Gumanti wantah pancapastikayang galah nunas puteran aji. Aji Ayu Satyawati, pacang ngiring titiang, pacang ngiring titiang ngranti, sakadi atur titiang sané. Ené bagus Semara Putra Déwa. Pelengan jani da nyen anaké. Lakar salah tampi nyen kapining. Mapan sing sida nyen anaké panji. Lakar ngisinin kénkén nyen tunangan cening kapining. Saja nyen anaké. Aji majanji nyen kapining kalayakan. Lakar nicang. Pianak aji ya cening Ayu Satyawati. Lengan jani nak sing lantas nyen anaké buka aji. Lakar mapaica nyen kapining. Mapan cening Ayu. Suba malaksana corah. Dini di purian. Sing lantas ada apa. Nah, ané jani, ia nak suba tulung aji. Sing sida buin aji lakar ngajak di puriané. Wantah asapunika pawacanan aji. Sakantun Adi Ayu maurip ring dija ja magenah, titiang misadia pacang ngruruh pamargin Adi Ayu. Santukan titiang nénten prasida banang sabeng. Yén akéto nyen atur. Mekas ditu cening. Bukan aji tusing. Lakar pak di bawah jalan cening. Mapan sing ngantos sing anaké buka. Aji lakar mabimbing anaké cening. Pang sing anaké buka aji. Lakar aji lakar mapaica. Marané suba sing ngantos takar jalan. Sama-samané kedah cening ditu, pamekas cening ditu. Inggih, wantah sapunika pawacanan Aji. Sané mangkin, titiang lungsur mapamit, pacang ngruruh pamarginé Adi Ayu. Aji Agung, durus mriki ring purian. Nah, lautang-lautang ditu. Tutan Aji sing milu-milu. Nah, Paman Bentar. Kéto masih Paman Bentar. Ya, Agung. Mapanin Paman Anom koné ané ngajak I Adi Ayu kemu ka panempen siring. Ané jani jalan-jalan ring gelah, kemu tangkil kapining Paman Anom. Nggih, terus.